Det er sånn nå at dere skal sette tilbake og kjøre hardt frem igjen. Nå er det sånn at dere går opp dit og spør. Og dere skal være i hjørnene, er det for sent. Og dere skal være i midten til bort frem. Må bære det hjemme da. Så vi kan synge i lag. Bare nærmere alle der kommer flere bak. Og vi skal synge det første vers, og så tager der mine hænder. Så tager der mine en Gud som frelser. Hos Herren vår Gud er det udgang fra døden. Herre Jesus Kristus, du som selv blev lagt i en grav, lad dette stedet være et fredens sted, hvor gær for hvile under korsets tegn, til dagen, da du kalder alle frem fra gravene. Hjælp os i liv og død, og sætte vort håb til dig. Og der skal vi sænke kisten. Så kan bergen komme frem, og så går det opp dit og opp her. Så tøver han gjennom handtakene, og går lite lange enda. Slapp opp den enda på tøyen. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Af jord er du kommet. Til jord skal du blive. Af jorden skal du igen opstå. Hvor Herre Jesus Kristus siger, jeg er opstandelsen og livet, og den som tror på mig, skal leve, om han end dør. Og hver den som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tag imod Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og giv dig fred. Amen.
Og da synger vi det neste verset. Selv om jeg